Кукловод ахӕм сӕргондимӕ рухс федта Хъӕрӕцаты Чермены трилогийы дыккӕгӕм чиныг. Йӕ фыццаг чиныг мыхуыры рацыд 2013 азы. Ног чиныджы ныхас цӕуы политикӕ, ӕхца, паддзахадты ахастдзинӕдты ӕмӕ ӕндӕр ахӕм хъуыддӕгтыл. Цы хабӕрттӕ дзы ис, уыдон Чермен райста цардӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, йӕ тираж 3000 ӕмӕ 500 экземпляры кӕй у. Къуыри раздӕр ма Хъӕрӕцы-фырт бакуыста ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Параллельная реальность», зӕгъгӕ, ууыл. Равдыста дзы уарзондзинады хъуыдытӕ. Сиды, цӕмӕй адӕм уарзой сӕхи, сӕ алыварс чи ис, уыдон, стӕй сывӕллӕтты. Афтӕ цард дӕр. Хъӕрӕцаты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ чиныг чи бакӕса, уый йӕ алыварсы хабӕрттӕ хуыздӕр ӕмбардзӕн. Он основан на реальных событиях. Мӕ чиныджы равдыстон нӕ цардӕй ис цаутӕ, цыдӕриддӕр дзы ис, уый. Равдыстон ма ӕхсӕнады хаттӕй-хатт цы хъуыддӕгтӕ фенӕм, уыдон алкӕд раст кӕй нӕ вӕййынц. Сӕйрагдӕр у царды фӕндагыл рӕстудӕй цӕуын. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй мӕ чиныг уымӕн ӕххуыс уыдзӕн.